Nō te rā nei i rūmakihia ai te tūpāpaku o Tā Hēnare Ngata ki te kōpū o te whenua. E toru rā a ia e tīraha ana i runga i te marae o Te Poho o Rāwiri i Tūranganui-ā-Kiwa. I raro i te maru o tēnei whare ka tukuna nā karakia whakamoemiti ki a Tā Hēnare Ngata. Mō tēnei tūmomo tangata i pakeke mai i roto i te ao tawhito, I tū pakari anō hoki i roto i ngā rerekētanga o tēnei ao hurihuri. Āhua koakoa i tata nei, ā, me te mōhio anō kua tono mai ngā, te iwi o te kāinga kia kawea tōna mate ki Porourangi a Te Tauhou. Ko te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora te ope tuatahi. Whai ake ana, ko te whānau o tōna pouaru mai Taranaki Maunga. Ngā nehana o te rākau ki a mātou hei hari te mana o tātou te tama toa ki ērā pakanga. Engari tērā anō te kōrero pakanga whakamau i puta mō te kore e hoki ki te kāinga. Ka haere au taku haere. Kia ora koutou. I te kore pērā rawa ngā kōrero, ā, kua kore e taea te kī he tangata nō. Me te waimaria hoki o nā reanga whai ake ki te mahi i tōna taha mō nā kōrero kua mau ki roto i ngā tuhituhi o nā Tamatoa. Ki te kore e whakaae ki tērā pukapuka a Ngā Tamatoa, kāre tērā pukapuka e puta ki te ao. Nā reira ngā mihi ki a ia. He kupu e kore hoki e ngaro ināianei. Ā, kua mokemoke au, nā te mea kāre taea te wae atu ki a ia, kia te whakatikatika i aku mahi. Engari, ka tiro atu au ki te pukapuka a ngā Tamatoa, ka kite, ka kite au i a ia ki roto i tērā pukapuka me ōna kupu tohutohu mai ki a mātou. Mai konei ka kawea atu ia ki te urupā o Taruheru. Nāna anō i tohu koirā he wāhi hei okiokinga mōna. Ahakoa nā piki me nā heke i roto i nā kōrero mō te poroporaki i te tangata, te āhua nei kua tau te mauri. Ka mahue mai mā tēnei rēanga hei whakairo ana tūmanako mō te take i haere ai rātou ki te pakanga. Kia ōrite te tū a te Māori ki tā te Pākehā, kāre i kō atu. Tini Molyneux, Te Karere.